Tere tulemast järjekordsesse Markus arvutimine lahutuse episoodi. Seekord vaatame ühte operatsioonsüsteemi nimega Kolibri OS, mis on teissugusem operatsioonsüsteem. See operatsioonsüsteem on kirjutatud 100% assembleris, mis tähendab, et see on super kiire. Ja see operatsioonsüsteem on mahult väga väike. Me näeme, kui väike ta on, kui me seda alla tõmbame, ning see on juba ainult 8 megabaiti operatiivmälu. Jee! Ja sellega on kaasas ka palju programme, nagu näiteks kõik, mis siin loetletud on. Ja üle 30 mängu nende kord on avatud, nii et te saad seda vaadata. Ja siin on mõned screenshotid. Nii kui te lähete nende allalaadimiste lähele, siis kuupäevad on miski pärast vene keeles kirjutatud. See on mul esialgu oli plaanis vaadata floppy ettevõtmist, aga tuleb välja, et sellel on vähem funktsionaalsust, et mahtuda 1,44 megabaiti sisse. Vaatame siiski live CD-d. Inglise keeles loomulikult. Laadime selle alla. Selles videos me ei kasuta süle arvutit või muud arvutit. See operatsioonsüsteem oli disainitud x86 arhitektuurile, aga see tahvel arvuti kasutab ARM arhitektuuri. Ja me installime selle siia tahvelarvutisse. Te mõtlete, võite mõelda, kuidas ma seda teen. Vastus on, et me kasutame emulaatorit. See on minu vastus. Kõigepealt ma läheksin ja lülitaksin puutet sisse, kui ma leian selle seadistuse. Nüüd te näete, kus ma näpin asju. Selleks me kasutame iBox PC emulaatorit. Kui me läheme file management. Ja nüüd me näitame, kuidas ma seda tahvelarvutis teen, sest tahvelarvuti, nagu te teate, on puutetundliku ekraaniga. Ja sellise operatsioonsüsteemi kasutamiseks ei ole eriti hea variant. Seega see siin on tahvelarvuti. Nüüd te võite mõelda, kuidas ma saan kasutada opsüsteeme selle asjaga. Kõigepealt panen tahvelarvuti püsti. Jei. Järgmisena võtame välja klaviatuuri. Juhendame selle tahvelarvutiga. Nii et teeme seda kohe. Lihtsalt mainin ära, et see on minu primary tahvelarvuti. Kui me paneme Bluetoothi sisse ja ütleme klaviatuuri sisse, siis põhimõttes on ühendatud ja me saame
klaviatúry a stuff. Nice. Järgmine element, mida te ilmselt lauarvutites näete, on hiir. Ja siin on üks hiir juhtmega, sest I do be like that. See klaviatur või Bluetooth klaviatur. Mul Bluetooth hiiret ei ole. Et te võite küsida, kuidas see toimib. Selle pärast, et sellel tahvelarvutil on Type C USB. Ja täs, see on, nagu te näete, tüüp A. Nii et, kuidas me saame selle ühendada tahvelarvutiga? Vastus on, me ei saa. Aga, me on olemas lahendus. Selleks on teisendustehnoloogia. Jei. Nii et, paneme ühe otsa siia sisse. Ning põmm. Meil on tüüp C hiir. Me saame selle põmdi siia sisse panna. Ja põmm, meil on hiir. Nice. Nii et kui meil on nüüd hiir olemas ja meil on klaviatuur, siis meil oleme valmis seda opsüsteemi kasutama. Nii et ma väljun kaamerast ja näitan otse pilti sellest tahvelarvutist. Nüüd. Nüüd me saame kasutada hiirit ja klaviatuuri. Nüüd lähme tagasi iBox PC emulaatorisse. Nüüd me vaatame 12. Me saame valida floppy, harddisk, CD-ROM. Nüüd me valime CD-ROMi. What? There we go. Siin oli meie probleem. Probleem oli väga lihtne, me ei pakkinud seda lahti. Ma ei suure uskuda, et ma midagi lihtsalt ära unustasin. Extracti. Jei. Me pakkime faili lahti. Meidest asja üks, nii. Me saame valida siit. Kolibri.iso. Ja choose current. Järgmisena me võtame settings. BBB. What happened? Jee, mu klaviatuur oli välja lülitatud, sellepärast me ei saa midagi teha. Nagu ne näete, siis see on Kolibri OS. What? Okei, noole klaffid ja adjustivad. Mida? Okei, see on väga veider. Nii et... Come on. Okei. Noole klaffid. Kui me võtame escape ja me kasutame noole klaffe. See oli kui see ei tule vast, aga... See on nii huvitav. Nii et alustame selle opsüsteemi... avastamist, nii et KFM2, mis see on Kolibri File Manager, nagu te näete. File holder, mis peab kõigil olemas olema, kust me saame avada asju. CPU ID, me näeme enda
processor on meid, mis nagu te näete, ei ole väga täpsed. Ma võin näidata teile päris on meid selle tahval arvuti puhul, mis on täiesti totaalselt erinevad. Nii et see on Qualcomm Snapdragon 750G 2,21 GHz on meie hostis protsessor, aga meie emulaator on Intel Pentium 4, nii et see on see, mida meie opsüsteem arvab, mida me kasutame, aga tegelikult see on see, mida me tegelikult kasutame. Ei klokk. Vau. Wow. On igasugused asju, mida me saame avada praegu. Aga käime läbi kõik, mis on desktop peal. Eks siis Eolite, mis on teissugusem failihaldur. Me saame programmides varata asju. Peame muutma kuidagi enda kursor kiirust. See on nii kaeglane. Ja see on natuke parem. Näeme, et oleme siia arvati võtta hiljem tagasi. Keyfor, mis on veel üks failihaldur. Järgmisena kalkulaator. Nii et meil oli kolm failihaldurit lihtsalt desktopi peal. Tinypad, mis on tekstiredaktor. See hiir hakib suht, hiir on suht kahtlane. Mingisugune koodiredaktor, save file now. Animage. Graphics editor. Vau, wow, see jookseb väga hästi. Üritame midagi joonista. Kolda 20. See jookseb väga hästi. Mis asja? No. Escape. Miks escape ei tööta? Ah, come on, Alt-F4 sulges per emulaator. Miks? Miks see on miski, mis töötab? Okei, me saame valida videorežiimi. Ja me enne ei saanud teha. Valime näiteks kõige kõrgma resolutsiooni. Ja enter. No. Jääb see väga suur resolutsioon. Kõik on isegi võibolla nähta natuke kahtlane valimus on, aga mis on App Plus Additional Software CC. Küsimus on, mida see program teeb. GraphX2. Mis on mingi asi. Wow, ma saan vain seda kohe kinni ilma midagi tegemata. PDF redaktor, vaataja, I suppose. Easy shot. Screenshot. Oota, miks hiir muutus sujuvamaks? Nüüd hakkas hakkima. Korreks oli juba sõju ja siis läks kõik metsa. Okei, temp 0. Okei.
Aspetta, dammi sempre un po' la mail. Yes. Tempo nul mission lamb disk. Io guarda la stringette. Wow. Niente, sono di me screenshot. Me la ha clicca, mi sono riecrani, bro. Suto, Vito. Ora mi state squibbi, sì, che se operazione su Stemon. Io non ho sei detto. Info 3D S Pro. What? Quante teorie state a Temos? Ok. Three DS heart. One day, so fucking. Pentium Nelia, but. Yes, Yox, the guy's the brother. Okay. Cube line. Application not found. In Cox view. What? It's in globe. Zoom in my grass is a zoom in. Wow, we got a lot of zoom in. Oh, my zoom in. Any more did it, huh? Box editor input this user guide that you always saw. Oh, that config DOS box you always had the heart. Wow, DOS box misses a gate. Wow, life.